musica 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 Dio cane but you are there forget you bastard Dio cane merizio culo look behind the penis Dio cane it makes the voice here Dio bastard I needed to feel this real I want to be free without her ah this is true Dio bastard the last two brothers no too close Dio bastard the lost Dio cane No, sta guardi, facciamola tutta da su Dio bastardo, l'ho cannata Dio bastardo, il testo ha cambiato, Dio canaglia di Dio maledetta Dio cane Aspetta, aspetta Dio bastardo, ho scazzato Dio bastardo, ho sbagliato questa, ho sbagliato l'ing... My eyes! Dio cane! Duna, un porco dio, non è così, eh? Yeah! That way made them laugh for your mon... Dio bastardo, che casic... That which made them laugh was your monolity Dio bastardo That which made them laugh was your monol... Dio chi... That which made them laugh was your fool! Now, trot, Dio cuner, Dio bastardo, Dio cane, Dio bastardo, Dio cane Perché? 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 I will... Pa, pa, pass! You have a... My dream, don't sell me through my... Merizzo culo Così, Dio bastardo! Io sono fatti, finite le voci! Dio cane! Ma è tardi! Filmate, filmate in con... No! Dichiaro officialmente finite le registrazioni di voce Ma è? Uh-uh! No! Grazie a tutti.